Ajolo dano weng mubino i canelwa eni aded farm wan wabedo ka pwonyo dano kit me gwoko gweno ma waloko ki leb gang leb acholi pien ka ineno canel mukene weng dano loko ki leb munu ci dano weng bene pe gukwano ci wan dong wabedo ka lok ki leb acholi ma nongo iniango direct ka itye i caro wa kwede teke itye ki cmart phone tim ber i cabcraibing i canelwa eni wek dong wacak pwonyo wunu lwak kacel i kit me gwoko gweno me biacara pe gwoko gweno man ma ikuro nino madit ci imwodo-ni ko wacako wunu gwoko gweno me biacara kikome ci ka itye ka neno lutino gweni eni-ni en lutino gweni manok lutino gweni miya aryo ma gitye kany eni pud nino me acel ma kiketogi i bruda ot ma nongo kiyubo maleng maber me gwoko pud lutino gweno matino wek gubed iye gudong maber agulu ma ineno ocung enoni enoni kiketo mere me gine me minigi lyeto en agulu enoni ma itye ka nenone enoni meno me wek lyeto obed tye pe koyo dok onek gweni tutwal waketo iye makar wamoko iye mac wange dong bedo calo omegi gweno inen ka piny ngic min gweno umo lutinoneo lyeto bedo tye mac enoni tye dong eno itye ka neno mac bene tye eno gweni nongo ka piny ngic mac eni minigi lyeto calo kaka megigi en ineno gin pii amata gin cam eno aonyo ki cam tye iye eno mukene tye i cam eno bene itye ka nene ma guyenge nongo gubuto mot ma kec nekone bino camo lamat pii bene ineno ocung eno ci en kit ma wabino gwoko kwede gweno eno en tin ma pud wiye wiye ma anyutiwu tim bene cabcraibing wac ki lawoti wacako lok leb gang leb acholi wek iniang pwony gwoko gweno ma konyowa cabcraibing wac ki lawoti bene otim an apwoyo tutwal.